Diuh dauh se bun duqv nzengc lorh. Mv deix se la'hluqv. Deix se la'maeng, a'hmuangx ziepc daaih wuov. Zoux daaih zoux lai nqaai, puix nqaai daaih. Puix nqaai daaih liouh zorqv deix mv maaih la'nyanc se nyanc. Deix se heuc zoux lai-hluqv. Puix duqv yietc hnoi, naaiv ih ndorm puix daaih ninh kuv nqaai deix nyei. Ih hnoi cuotv nyutc yuoqv daaih kuv nqaai deix. Lamh deix duqv. Mv deix lai-nqaai naaiv, dongh hnoi ziepc deix wuov. Naaiv kuv nqaai nzengc nyei. Za'puix nqaai daaih se liouh zengv deix haaix zanc oix nyanc se nyanc. Deix se dopc orv wuonh zungv kuv deix. Puix zungv dauh dauh nyei naaiv. Lai-nqaai maah. Naaiv kuv ndortv nzengc aqv. Kuv nyau. Naaiv kuv nqaai nzengc oc. O, norqc camv. Dangh hmuangx se aengx siou nzuonx mingh. Njang hnoi aengx puix. Lai-nqaai deix.